ʻIo, ko e tau sio eni ki he, fakaʻosi ko eni ʻetau meʻa ʻaho ni, ko e sio ki he, ko e hā ʻa e lēsoni mei he tohi ʻAisea kiate kitautolu he ʻaho ni, pea ʻoku ou ʻomai pē ʻe au ia ʻa e anga ko ē hono ngāueʻaki e tohi ʻAisea ʻi he Fuakava Foʻou. Ko e mālie naʻa tau fokotuʻu ʻetau founga vete ʻo pehē, te ke ʻuluaki sio ki he meʻa ko ē Fuakava Motuʻa, pe ko e hā e talanoa e potu tohi. ʻA e kakai ʻoku kau ki ai mo ʻenau meʻa ʻoku fai pea ke hanga leva ʻo fakatau mai ia kia Sīsū Kalaisi. ʻA ia ko hono fakatau mai kia Sīsū Kalaisi, ʻoku haʻu leva ki he Fuakava Foʻou, sio pe ko e hā e anga fēfē hono ngāueʻaki ʻo e ʻū potu tohi he Fuakava Foʻou, ka hā e ngaahi meʻa te tau ako. ʻA ia ko e ʻoku ou ʻomai leva pē ʻe au ia eni ko e foʻi potu folofola ʻe fā ono pē. Ko e anga ʻa e ko ʻAisea, ʻoku tatau ia ʻoku vāofi mo e tohi Saame, ʻi he lahi taha hono ngāueʻaki ko ē ʻi he Fuakava Foʻou. ʻA ia ko e vīsone ʻa ʻAisea ko ē kia Sīsū, ʻAisea vahe 1 veesi 9, ngāueʻaki ʻa Loma vahe 9 veesi 29. ʻA ia ko e ngaahi potu folofola ʻoku ou toʻo mai, ʻoku ou toʻo mai ngaahi potu folofola ko ē mei he Fuakava Foʻou. ʻA eni ʻoku ou kōti ko e veesi 29. Pea hangē ko e tomuʻa lea ʻa ʻAisea, ka ne taʻeʻoua ʻe fakatoe ʻe Sihova ʻa e ngaahi tokolahi ha haku kiate kitautolu, pehē kuo tau tatau mo Sōtoma, pea ngaohi ʻo tatau mo Komola. ʻA ia, ko e talanoa ʻa Paula ki he taʻetui ko ē hono kāinga ko ē Siu, kau ʻIsileli, ki he kosipeli, ka ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakatoe ha kiʻi niʻihi, kiʻi ngaahi tokolahi. Kiʻi niʻihi ko ē ke te nau tatau mo Sōtoma mo Komola, fakaʻauha kinautolu, ē? ʻA ia ko e ngāue ʻa e ʻOtua ʻoku fai ko hono fakamoʻui hono kakai ʻIsileli. Ko ʻAisea vahe 6 veesi 9 mo e 10, ngāueʻaki e potu folofola ko ē, ʻa ia ʻoku ou toʻo mai pē ʻe au e konga ko eni meia Mātiu vahe 13. Ko ia ʻoku ou lea ai kiate kinautolu ʻi he ngaahi fakatātā koeʻuhi ʻoku nau ʻā ka ʻikai mamata, nau fanongo ka ʻikai ongoʻi, pea ʻoku ʻikai te nau ʻilo. Pea ko e fakamoʻoni kiate kinautolu ʻa e lea ʻa ʻAisea ʻoku pehē, te mou fakaongoongo pea fanongo ka ʻikai ongoʻi. Te mou siofia ʻo mamata ka ʻikai ʻiloʻi. He kuo fakaongonoa ʻa e loto ʻo e kakai ni, pea kuo tuli honau telinga, pea kuo nau fakamoe honau mata. Telia naʻa ʻiloange kuo mamata honau mata, pea ongoʻi honau telinga, pea ʻilo honau loto, pea liliu ai, pea te u fakamoʻui ʻa kinautolu. Folofola tonu ʻetau ʻEiki. ʻA ia, ko e ʻuhinga ena ki he taʻetui, manatuʻi ko e ui ʻo ʻAisea, ʻAisea vahe 6, ke ʻalu ʻo lea kiate kinautolu, ke ʻoua te nau toe ongoʻi ha meʻa, ʻoua te nau toe ʻiloʻi, ke fakafefeka honau loto, fakamoe honau mata, telia naʻa ʻiloange. ʻA ia ko e ngāue ko ē folofola, ko e ngāue ke fakataʻetuiʻi e kakai, fakafefeka honau loto ki he folofola. Tau fakaʻamu ke tau tokanga he ʻaho ni, he kuo afe e kakai mei he folofola, ka ʻoku ou fakaʻamu ke ʻoua naʻa tau hangē ko e lau ko ē. Naʻa tau sio pē ki he folofola, ka ʻoku ʻikai ke tau mata tautolu ke tau lava sio, fanongo pē, ʻoku ʻikai ke tau ongoʻi. He ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakatutuli hotau telinga, fakakui hotau mata, ke ʻoua te tau ʻilo mahino, ke tau taʻetui. ʻAisea vahe 7 veesi 14, mahino pē ia, ko ia ʻoku ʻomai ko ē ʻa Mātiu vahe 1 veesi 23, e feitama ʻe taupotu. Mahino ko e fakaʻilonga ko ē naʻe ʻange ko ē kia Kingi ʻAhasi, ui ko ʻene taʻetui. Ko e meʻa ʻene taʻetui, hanga leva ʻe he ʻOtua ʻo talaange ʻe taupotu e feitama, te ne fāʻeleʻi e tama. Pea ko e huafa ʻe ui ʻaki ko ʻImanuela, ko hono ʻuhinga ko e ʻOtua ʻoku ʻiate kitautolu. Ko e meʻa naʻe tonu ke tui ʻa ʻAhasi, ʻoku ʻikai ko ha fonua muli te ne fakahaofi kinautolu mei he tuʻunuku mai ko ē ʻa e ongo fonua ko ē ʻa Sīlia mo ʻIsileli. Ka ko e ʻOtua ko ē ʻoku ʻiate kinautolu, ko ia te ne hanga ʻo fakahaofi kinautolu. ʻAisea vahe 8 veesi 14, ko e konga pē fakamatala ko ē ki he taʻetui ʻa ʻIsileli, ʻoku ʻomai ia ʻi he potu folofola ko ena, ʻoku ou toʻo mai ʻa 1 Pita vahe 2 veesi 8. Ko e maka tūkiaʻanga, mo e maka fakaʻita kiate kinautolu taʻetui ki he folofola, pea tūkia, ʻa ia foki naʻe tuʻutuʻuni ʻa kinautolu ki ai. ʻA ia ko e ʻAisea vahe 8 veesi 14 ʻoku talamai, ʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻai ha maka ko e maka tūkia, ke humu ai ʻa kinautolu ʻa e kau taʻetui. ʻA ia ko e fakakaukau ko e kosipeli, tūkia haʻa Siu e fakakaukau ko e kosipeli ko e ngāue ʻoku fai ʻe he ʻOtua maʻatautolu. Fakakaukau pē nautolu pau ke te ngāueʻi e fakamoʻui. ʻA ia ko e meʻa naʻa nau tūkia ai, he maka tūkiaʻanga. Hoko leva e kosipeli ko e maka tūkiaʻanga, ko e maka fakaʻita kiate kinautolu. Tau pehē pē ʻaho ni, kakai ko ē ʻoku nau taʻetui ki he folofola, ʻoku nau ʻita nautolu ʻiate kitautolu ko ē ʻoku tau lea ʻaki atu e folofola. ʻI he potu folofola ʻe taha, ʻAisea vahe 8 veesi 17 ki he 18, ʻoku talamai ko ē, te u tatali ki he ʻEiki mei he fufū ʻa hono fofonga mei he fale ʻo Sēkope, ka ko au mo e fānau ko ē ʻa e ʻEiki kuo ʻomi kiate au. ʻA ia ko e meʻa ʻoku lea ʻaki ko ē ʻe Hepelū vahe 2 veesi 13, Mo ne toe pehē te u falala kiate ia, pea toe pehē vakai ko au mo e fānau kuo foaki ʻe he ʻOtua kiate au. ʻA ia ko e fakamatala ko eni ki he fiefia ko ē ʻa Sīsū Kalaisi ke lau kitautolu. Ko hono ngaahi tokoua, ko e fānau kitautolu, ne taki kitautolu ki he langilangi. ʻA ia ko e talanoa ia ko ē ʻa Hepelū vahe 2. ʻAisea vahe 9 veesi ʻuluaki mo e 2, ʻomai ʻe Mātiu vahe 4 veesi 15 mo e 16. ʻA e talanoa ko ē ko e fonua Sepulone, Nafitalai, tuʻa Soatani, Kāleli ʻo e Senitaile, kakai ko ē ʻoku nofo he poʻuli, te nau mamata ki ha maama lahi. Koeʻuhi ko Sīsū Kalaisi, ko e kosipeli eni, ko ʻImanuela eni. Manatuʻi ko Mātiu eni, ko e tuʻu ʻa e talanoa ko ʻImanuela. Tupu ha maama kiate kitautolu naʻe nofo he teleʻa mo e ʻata ʻo mate. Kitautolu Senitaile, fakakau atu ki he talanoa ko eni ʻa ʻAisea vahe 9 veesi ʻuluaki mo e 2, fakakakato ia ʻe Sīsū Kalaisi. ʻAisea vahe 10 veesi 22 mo e 23, ʻoku ʻomai ia ʻia Loma vahe 9 veesi 27 mo e 28, ʻa ia ʻoku pehē, ʻoku kalanga foki ʻa ʻĪsaia ʻia ʻIsileli ʻo pehē, kapau ʻe tatau hono lau ʻe fānau ʻa ʻIsileli mo e oneone ʻo e tahi, ko e toenga pē ʻe fakamoʻui, he te ne fakaʻosi mo tuʻusi ke vave ʻa e ngāue ʻe he māʻoniʻoni, koeʻuhi ʻe fakatoʻotoʻo ʻa e ngāue ʻa Sihova ʻi māmani. ʻA ia ko e talanoa pē ko e meʻa naʻa tau sio ki ai ʻanenai. Ko ʻIsileli, neongo ʻenau tokolahi, ka ko e kiʻi toenga pē ʻe fakamoʻui ʻe he ʻOtua. ʻA ia naʻe pehē ʻe Paula ʻoku kau ia ai, ʻi he niʻihi ko ē nautolu ko ē mei he Siu naʻa nau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e kiʻi toenga ia. ʻAisea vahe 11 veesi 10. ʻA ia ko e talanoa ena ko ē, ʻoku lea ʻaki ʻe Paula ʻi Loma vahe 15 veesi 12. Ke ne ngāue ke, ko e palani eni ʻaʻana ke ʻalu ʻo hoko atu ʻene ngāue fakamisinale. ʻA ia naʻa ne lea ʻo pehē, toe lea ʻa ʻĪsaia, ʻe ʻi ai ha aka ʻo Sese pea ʻe tupu hake ke pule ki he kakai Senitaile, ʻe ʻamanaki lelei ʻa e kau Senitaile kiate ia. ʻA ia ko hono ʻuhinga ia ʻoku ou fiefia pea ko e talanoa ko ē Loma vahe 15, ko e talanoa ia ko ē teu ke ʻalu ki Loma, ʻalu ki Selusalema, ʻave meʻaʻofa tokoni ko ē kia nautolu. Pea haʻu ʻalu ki Loma, ko ʻene fou atu ke ʻalu ki Sipeni. Ko e hā, kuo ʻosi e feituʻu ia ko ē, ʻa ia ko ē naʻe ofi ange kiate ia hono ngāue fakamisinale ki ai. Ka ko ʻene talanoa, ko e hā, ko e fiefia, ko e talanoa ko ē ʻa ʻAisea fiefia, pea ʻamanaki lelei Senitaile ʻia Sīsū, ʻi he aka ʻo Sese. Ko ia ē ʻoku ne hanga fakalotolahiʻi ia ki he ngāue fakamisiona, mo e ngāue fakaʻevangeliō. Kāinga, ko ʻetau ui ia, ke tau ō mo e ui ko ē ʻa Paula ki he ngāue fakaʻevangeliō. ʻAisea vahe 22, veesi 13, ʻoku ʻomai ʻe Paula ʻi he 1 Kolinitō 15, manatuʻi e talanoa ko ē ki he toetuʻu. Pehē leva ʻe Paula veesi 32, kapau ʻoku hangē ko e lea ʻa e tangata, kuo u tau mo e manu, mo e fanga manu ʻi ʻEfesō, ko e hā hono ʻaonga kiate au kapau ʻoku ʻikai toe tuʻu ʻa e mate? Ka tau kai mo inu, he ko e te tau mate ʻapongipongi. ʻA ia kapau ʻoku ʻikai ke toe tuʻu ʻa e mate ia, ko e taʻeʻaonga ʻetau fekuki mo e ngaahi mamahi ko ē ko e kosipeli. Ko e ʻuhinga e talanoa ʻa Paula. Kapau ʻoku ʻikai ke toe tuʻu ʻa e mate, tau kai mo inu ʻa te tau mate ʻapongipongi. ʻOku ʻi ai e kakai ko ē ʻoku nau moʻui nautolu pē, nau tui pē nautolu toe tuʻu ʻa e mate. Ka ko ʻenau moʻui nautolu tokanga pē ki he meʻa ke kai, meʻa ke inu. Ko e folau ki fē mo fē, te ke sio pē Facebook ʻa ko ʻenau moʻui faitaaʻi mai ʻenau kai fē mo fē, mo e folau ki fē mo fē. He ʻoku mahino kia tautolu ko ʻenau moʻui ko e kai mo inu pē tau mate ʻapongipongi. Neongo ʻoku tui honau ʻatamai ʻoku ʻikai toe tuʻu. Ko ʻenau tōʻonga moʻui ē, ʻoku hanga pē ke tuli ki he meʻa ke kai, meʻa ke inu, meʻa ke vala, meʻa ke nau fiefia he moʻui ko eni. He ʻoku ʻikai ke ʻi ai hanau ʻamanaki lelei ʻanautolu ʻi he toetuʻu. Ko ʻAisea vahe 25 veesi 8, ngāueʻaki pē mo ia 1 Kolinitō vahe 15, ko ia pea ka ʻosi hono ʻai ʻe he ʻauʻauha ni, pea ka ʻosi hono ʻai ʻe he ʻauʻauha ni ʻa e taʻefakaʻauha, mo e ʻai ʻe he mate ni ʻa e taʻemate, ʻe toki fakamoʻoni e lea kuo tohi, kuo folo hifo ʻa e mate ʻi he mālohi. Manatuʻi ko e lea ko ē ʻAisea vahe 25 veesi 8. ʻE hanga ʻe he ʻOtua ʻo folofua e mate. Talamai ʻe Paula ko e meʻa ia ko ē ʻe hoko, he ʻaho ko ē te tau toetuʻu ai, toetuʻu lahi. Ke ʻai he meʻa ʻauʻauha ko eni e taʻefakaʻauha, meʻa mate ko eni ʻa e taʻemate. Ko e meʻa ʻe hoko ko ē he toetuʻu lahi. ʻAisea vahe 27 veesi 9, ʻoku ngāueʻaki ʻa Loma vahe 11 veesi 27. ʻA ia ʻoku pehē ʻe Paula pea ʻe fakamoʻui ʻa ʻIsileli kotoa pē ʻo hangē ko ia kuo tohi, ʻe haʻu mei Saione ʻa e fakamoʻui, pea ʻe fakafoki ʻe ia ʻa e angahala meia Sēkope. He ko ʻeku fuakava eni mo kinautolu ʻo ka u ka ʻave ʻenau ngaahi angahala. ʻA ia ko e kiʻi foʻi konga ko ē naʻe haʻu mei Saione ʻa e fakamoʻui, pea ʻe fakafoki ʻa e angahala, ʻoku toʻo mai mei he kiʻi konga ko ē, ē? Ngaahi angahala kotoa pē ʻa Sēkope ʻe fakamolemoleʻi ia, ʻe ʻave ʻene ngaahi angahala, ʻa ia ko e ʻuhinga foki he naʻa ne ngaohi ʻe hono ngaahi ʻōlita loi. Ka ʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻave ke fakamoʻui ʻa ʻIsileli kotoa pē. ʻA ʻIsileli ko eni ʻoku lau ki ai ʻa Paula kiʻi toenga. ʻIsileli vahe 2, fakamolemole, ko ʻAisea vahe 28, Veesi 11 mo e 12, ʻoku ngāueʻaki ʻa Kolinitō vahe 14 veesi 21, veesi 21. Kuo tohi eni ʻi he fono, pehē ʻe he ʻEiki, te u lea ki he kakai ni ʻaki e kau tangata lea kehe mo loungutu kehe. ʻA neongo ia kotoa pē, ʻe ʻikai te nau fanongo ai kiate au. ʻA ia ko e fakakaukau ia, ʻe haʻu e ʻEiki ʻo lea kiate kinautolu ʻaki e loungutu kehe. Manatuʻi ko e talanoa ʻa Paula ko ē ʻa Kolinitō vahe 14 veesi 21, ko ʻene ʻuhinga ke tau lea ʻaki ʻa e meʻa ʻe mahino ki he siasi, ke langa hake ai e siasi ʻo e ʻEiki. He kapau ʻe ifi mai piukala ʻoku ʻikai ke ʻilo ʻe he kau tau ia e ʻuhinga e meʻa, ko e hā hono ʻuhinga te nau tuʻu ai ʻo teu ki he tau. ʻA ia ko e ngaahi meʻa pē ʻoku ne fakatātā ʻaki. ʻA ia ko ʻene ʻuhinga, kapau te tau lea tautolu ha meʻa ʻoku ʻikai ke mahino ki he kakai, he ʻikai ke langa hake moʻui ʻa e siasi ia, he tau lea ʻaki e ngaahi meʻa ko ia. ʻAisea 28 veesi 16, ʻoku ngāueʻaki mai ʻa Loma vahe 9 veesi 33, ko e hā naʻe pehē ai, koeʻuhi naʻe ʻikai ha tui, ka ko e ngāue pē, ʻa ia ko ʻene ʻuhinga eni ki he kau Siu. He naʻa nau tūkia ʻi he makatūkiaʻanga ko ia, ʻa ia ko ʻAisea 28 veesi 16 talanoa ki he makatūkia ko ē, ʻa ia ko e veesi ko ē, ʻo hangē ko ē kuo tohi, vakai ʻoku ou ʻai ʻi Saione ʻa e makatūkiaʻanga mo e maka fakaʻita. Pea ko ia ʻe tui kiate ia ʻe ʻikai te ne mā. He ʻoku pehē ʻa e tohi, ko ia ia ʻe tui kiate ia ʻe ʻikai te ne mā. ʻA ia ko e fakakaukau foki ia, ko e Sīsū ia ko ē, ʻa e māʻoniʻoni ko ē ʻoku maʻu, ko e meʻa ʻe tau tui ki he ʻEiki, ʻoku tūkia ai e kakai ko ē ʻoku nau fakamoʻui ke ngāueʻi pē honau fakamoʻui. ʻA e kakai ko ē ʻoku nau tui tokua ʻoku tau mohe, tau mate, ʻo ʻolunga ki heʻetau ngāue. Nau tūkia nautolu he makatūkia, ko e meʻa ʻoku talamai ʻe ʻAisea. Kuo ʻosi ʻai ʻi Saione e makatūkia, ko e maka fakatupu ʻita. Nau ʻita nautolu he fanongo ki he talaange, ʻoku fakamoʻui kitautolu ko e meʻa ʻoku tau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ʻikai ko ʻetau ngāue, ka ko e tui ia ʻoku ngāue ʻiate kitautolu ke fua ko e ngaahi ngāue lelei. ʻAisea 29 veesi 10, Loma vahe 11 veesi 8, ʻo hangē ko ē kuo tohi, kuo tuku ʻe he ʻOtua kiate kinautolu ʻa e laumālie tulemohe, ko e mata ka ʻikai te nau mamata, mo e telinga ka ʻikai te nau fanongo ʻo aʻu ki he ʻaho ni. ʻA ia, ko e ʻuhinga ki he kau taʻetui, taʻetui ko ē ʻa ʻIsileli, ko hono ʻuhinga ia. Taʻetui ko eni ʻa e kau Metotisi mo e kau Uēsiliana ki he folofola ʻa e ʻOtua ka nau nofo pē fakasōtoma, hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakamohe kinautolu. ʻOku ou ʻamanaki pē ʻikai ke tau kau he mohe. Moutolu ko ē ʻoku mou kei ʻi he ngaahi funga vaka ko ē ʻoku mou mohemohe ai, mou ʻā mavahe mei he meʻa naʻa mou kau he tūkia. ʻAisea vahe 29 veesi 13, ʻoku ʻomai ia ʻi he Mātiu vahe 15 veesi 8 mo e 9. ʻA ia ko e lau ko ē ki he kau mālualoi, naʻe lea ʻa ʻAisea kiate kimoutolu ʻo pehē, ʻoku ʻunuʻunu mai e kakai ni kiate au ʻaki e loungutu, fakaʻapaʻapa kiate au ʻaki honau loungutu, ka ʻoku mamaʻo honau loto meiate au. ʻOku taʻeʻaonga ʻenau hū kiate au, ʻo akonaki ʻaki e ngaahi fekau ʻa e tangata pē. Mou ʻilo ko e ngaahi lotu ko eni muimui pē ki he tukufakaholo ʻa e tangata, ʻa eni ko ē ʻoku fai ʻe he Uēsiliana mo e ngaahi Metotisi. ʻOku taʻeʻaonga ia, ko e hā e meʻa te ke kei ʻalu ai ki ha lotu taʻeʻaonga pē. ʻOku ʻikai ke nau muimui nautolu ki he meʻa ʻa e Tohi Tapu ka nau muimui pē ki he ngaahi tukufakaholo, ngaahi fokotuʻu pē ʻe he tangata. ʻA eni ʻoku malanga ai e kakai fefine, fakasōtoma, kahoa kula, mo e ngaahi meʻa ko ia ʻoku ʻikai ke nau ʻai ha ʻufiʻufi e ʻulu e kau fefine. Ko e ngaahi meʻa ko ē, ko e ngaahi tukufakaholo fakaetangata pē, ʻoku ou fakaʻamu ke u lea hangatonu. ʻOku taʻeʻaonga ʻenau fai lotu, te nau tō pē ki heli he lotu taʻeʻaonga ʻoku fai. Ko e ʻuhinga ʻa Sīsū he ko e lotu loungutu pē ʻoku fai, mamaʻo honau loto. Sio ki ai, ʻomai ko ʻAisea ʻo ʻai mai kiate kitautolu he ʻaho ni. Konga ko ē ʻAisea 29 veesi 14, 2 Kolinitō vahe 2 veesi 19, kuo tohi te u fakaʻauha e poto ʻo e kau poto, te u fakataʻeʻaonga ʻilo ʻo e ʻiloʻilo, ko e fē ʻa e poto, ko e fē tangata tohi, ko e fē fakakikihi ʻo māmani, ʻikai kuo fakamatavaleʻa ʻe he ʻOtua e poto ʻo māmani. Ko e meʻa ʻoku hoko he ʻaho ni, ko e kau poto eni, ko e ʻuluaki kau poto ʻo māmani, ʻoku nau tala, sai pē fakasōtoma ia, sai pē fakafafine ia, sai pē mali e tangata mo e tangata, fefine mo e fefine, sai pē ke malanga e kau fefine. Ko e poto fakaemāmani ko eni ʻoku talamai ʻe ʻAisea, ʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakaʻauha kinautolu, fakataʻeʻaongaʻi. ʻE iku ki heli ʻenau faʻahinga poto ko eni ʻoku fai ʻo nau taki hē e kakai ki heli. ʻAisea vahe 40 veesi 3 mo e 5, ʻa ia ʻoku lea ʻaki ē ko eni, naʻe lea ki ai e palōfita ʻAisea ʻo pehē, ko e leʻo ʻo e tokotaha ʻoku kalanga he toafa. Mou teuteu e hala ʻo e ʻEiki, fakatonutonu hono ngaahi ʻalunga. ʻA ia foki e talanoa eni ko ē ki he haʻu ʻa Sione Papitaiso, ʻo ne hanga fakamelo mai ʻa e ʻEiki ʻoku haʻu. ʻAisea vahe 46 veesi 6, 46 ki he 8, ʻoku ngāueʻaki ʻe 1 Pita vahe 1 veesi 24 mo e 25, ʻa ia ʻoku pehē, ʻoku hangē ko e mohuku e kakano kotoa pē, pe ko e nāunau kotoa pē ʻo e tangata ʻoku tatau mo e fisiʻi mohuku. ʻOku mā e mohuku, pea ko hono fisi ʻoʻona ʻoku ngangana ka ʻoku tolonga taʻengata e folofola ʻa e ʻEiki. Pea ko e folofola eni, ʻa ia ʻoku malangaʻaki e ongoongolelei kiate kimoutolu. ʻA ia, ko e meʻa naʻe lea ki ai ʻAisea, ʻoku lea ki he folofola ko ē ʻoku taʻemā e hangē ko e mohuku. Ka ʻoku talamai ʻe Pita kiate kitautolu ko e folofola ʻoku tau fanongo ai, he ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi, naʻe pekia koeʻuhi ko ʻetau ngaahi angahala, Telio ia mo hotau tangata motuʻa, fakatoetuʻu ia, koeʻuhi ke tau fai ʻaki ha moʻui foʻou. ʻAisea vahe 40 veesi 13, ʻomai ʻe Loma vahe 11 veesi 34. He ko hai kuo ne ʻilo e finangalo ʻo e ʻEiki? Pea ko hai kuo akonakiʻi kiate ia? ʻAisea vahe 40 veesi 13. ʻOku lahi pē hotau ʻEiki. ʻOku ʻikai ke tau ʻilo ʻe he finangalo ʻo e ʻEiki, ke mālō hono fakahinohino mai kitautolu ʻe he Tohi Tapu. Ko hai kuo ne akonakiʻi e ʻEiki ke fakahinohino ia, ke talaange ki ai ko e meʻa ʻoku tonu ke ke fai, ko e meʻa ʻoku ʻikai ke tonu ke fai. ʻIkai ko e meʻa ʻoku fai ko eni ʻe he kakai ʻoku nau feinga ke ngāueʻi honau fakamoʻui, nau feinga nautolu ke fakahinohino e ʻEiki ko e ngāue lelei ia ʻoku tonu ke fakahaofi au. Sio ki he ʻafungi. ʻA ia ko e meʻa ko ē ʻikai ke lava taha ia ʻo fai, ko e meʻa ʻoku talamai ʻe ʻAisea kiate kitautolu, ʻoku ʻuhinga pehē hono ʻomai kiate kitautolu ʻe Loma vahe 11 mo 1 Kolinitō vahe 2. ʻAisea vahe 42 veesi 1 ki he 4, ʻoku ʻomai ia ʻia Mātiu vahe 12 veesi 18 ki he 21. Fanongo pē kau lau. Pea ne fekau kiate kinautolu ke ʻoua naʻa nau fakaʻilo ia, koeʻuhi ke fakamoʻoni ʻa ia naʻe lea ʻaki ʻe he palōfita ko ʻĪsaia ʻo pehē, Vakai, ko e tamaioʻeiki ʻa ia kuo u fili, ʻoku ou ʻofa ai, pea ʻoku mālieʻia heʻeku Laumālie, te u tuku hoku Laumālie kiate ia, te ne fakahā e ngaahi fekau ki he Senitaile, ʻikai fakakikihi ia pe kalanga, pe ʻikai fanongo ha taha ki hono leʻo ʻi he hala, he ʻikai te ne fesiʻi ha kaho kuo volu, pe tāmateʻi e maama ʻoku kohu, kae ʻoua ke mālohi, ke mālohi ʻe he fofola ʻene ngaahi fekau, pea ʻe falala e Senitaile ki hono huafa. Sio ki ai. ʻA ia ko e fakakaukau ko ē, ko e meʻa naʻe hoko ko ē taimi ko ē, ko e meʻa ko ē ʻoku hoko ʻia Mātiu he taimi ko eni, hanga ʻe he kau Fālesi mo e kau taki lotu ʻo kumi ʻa Sīsū ke tāmateʻi. Ka ne talaange ʻoua te nau tala ia, koeʻuhi ko e meʻa ko ē ʻe hoko. ʻE hanga ʻe he ʻOtua, ko hono moʻoni ko e tokotaha ko eni ʻa Sīsū Kalaisi, mālieʻia ai ʻa e ʻOtua. Ko ia pē ʻoku mālie. He ko e talamai, ʻikai te ne fesiʻi e kaho ʻoku volu, ʻikai te ne tāmateʻi e maama ʻoku kohu tuʻu. Kae mālohi e fekau ʻiate ia, pea ʻe falala e Senitaile, ʻa ia ko hono ʻuhinga hono fakahaofi, ʻuhinga ʻene ngāue, he aʻu ki he tuʻunga te tau haʻu ʻo tui pīkitai kiate ia, tau maʻu moʻui ʻiate ia. ʻAisea 45, veesi 23, ʻa ia ʻoku ʻomai ʻia Loma vahe 14 veesi 11, kuo tohi ʻo pehē, ʻoku pehē ʻe he ʻEiki, ko au ʻoku ou moʻui, ʻe peluki e tui kotoa pē kiate au, pea ʻe vete e ʻelelo kotoa pē ki he ʻOtua. ʻA ia, potu folofola tatau pē ʻoku ngāueʻaki ʻia Filipai vahe 2, veesi 11, 10 mo e 11. ʻE peluki e tui kotoa pē, ʻe vete e ʻelelo kotoa pē ki he ʻOtua. ʻA ia ko e ʻOtua ko eni ʻoku talanoa ki ai ʻAisea 45. Talamai ʻe Loma vahe 14, ko Sīsū ia. Ko e tokotaha ia ko ē te tau vete ki ai e ʻelelo kotoa pē. ʻAisea vahe 49 veesi 6, ʻoku ʻomai ia ʻia Ngāue vahe 13 veesi 47. He kuo pehē ʻa e fekau ʻa e ʻEiki kiate kimautolu, ʻoku fokotuʻu koe ko e maama ki he ngaahi Senitaile, pea koeʻuhi ko e moʻuiʻanga ki he ngaahi ngataʻanga ʻo māmani. ʻA ia, ko ʻenau ō foki ʻo malanga, ko e meʻa naʻe hoko ʻi ʻEnitioke ko ē Pisitia, nau ō malanga, pea ʻikai ke tui e kau Siu ia ki ai, ka naʻe fekau ke ʻalu ʻo ʻave ʻa e kosipeli ki he kau Siu, ʻikai ke nau tui nautolu. Pea naʻe talaange leva ko e meʻa naʻe hanga ʻe he ʻEiki ʻo ui kimautolu, ko e maama ki he Senitaile. Koeʻuhi ko e moʻuiʻanga ki he ngataʻanga ʻo māmani, pea naʻe tafoki naua ki he Senitaile. Pea talamai leva ʻe Ngāue vahe 13 ʻo hoko atu, naʻe fiefia e kau Senitaile. Nau fiefia. ʻA ia ko e ʻuhinga ko e tafoki ko ē ʻoku aʻu mai e kosipeli kiate kitautolu Tonga ʻoku tau moʻui. ʻAisea vahe 49 veesi 8. 2 Kolinitō vahe 6 ia veesi 2. He ʻoku pehē ʻe ia, kuo u ongoʻi koe ʻi he kuonga tuʻutuʻumālie, pea ʻi he ʻaho fakamoʻui kuo u tokoniʻi koe. Vakai ko eni e kuonga tuʻutuʻumālie, vakai ko eni e ʻaho ʻo e fakamoʻui. ʻA ia, ko e talanoa ko ē ʻa ʻAisea vahe 49 veesi 8, ko e kuonga eni ʻo e kosipeli, ko e ʻuhinga ko e kuonga ʻo e tuʻutuʻumālie. ʻOku tau tuʻutuʻumālie he ʻaho ni koeʻuhi ko ʻetau ʻinasi ʻi he fakamoʻui. He sio ko e ʻi he ʻaho ʻo e fakamoʻui, kuo u tokoniʻi koe. Hāʻele mai e ʻOtua ʻo tokoniʻi kitautolu ʻia Kalaisi, koeʻuhi ke tau tali e fakamoʻui, ko e ʻaho eni ʻo e fakamoʻui. ʻOku ou ʻamanaki pē ʻe siʻi kau ako, ke maʻu ʻinasi e fakamoʻui ko eni, ko e fakamoʻui ʻoku fiemaʻu ke tau ʻalu mo ia ki māmani. ʻInasi hotau ngaahi fāmili mo e siasi mo e kakai kotoa pē. ʻAisea vahe 52 veesi 5, ʻoku ʻomai ʻia Loma vahe 2 veesi 24. He ko e meʻa ʻiate kimoutolu, ʻoku lauʻikoviʻi e huafa ʻo e ʻOtua he kakai ʻo e Senitaile, ʻo hangē ko ia kuo tohi. ʻA ia ko e ʻuhinga foki, ko ʻenau lau, ko e kakai kinautolu ʻoku lotu. Ka ʻoku ʻikai ke nau moʻui nautolu, ʻikai ke nau moʻui fakalotu kinautolu. Hangē pē ko tautolu Tonga, lau ko e fonua lotu. Ka ʻoku lahi ange pē fakafehangahangai ʻetau moʻui, mo ʻetau ʻotua ʻaki e paʻanga, ʻetau tuli ki he ngaahi mālie maama ko eni, ʻetau fehiʻa ki he, ʻetau tuli ki he koloa, mo ʻetau loto kovi, fakavahavahaʻa, ngaahi meʻa pē, sio, lauʻikoviʻi e huafa ʻo e ʻOtua Senitaile, koeʻuhi ko e lau kitautolu ko e kakai lotu, ka ʻoku ʻikai ke tau lotu tautolu. ʻAisea vahe 52 veesi 7, ʻomai ʻia Loma vahe 10 veesi 15, pea fēfē ʻenau malanga, ʻo ka ʻikai fekau ʻakinautolu, ʻo hangē ko ia kuo tohi. Hono ʻikai fakaʻofoʻofa ʻa e vaʻe ʻo kinautolu ʻoku malanga ki he ongoongolelei ʻo e melino, pea ʻomi ʻa e ongoongo fiefia ʻo e ngaahi meʻa lelei. ʻA ia, ko e ʻuhinga ʻoku tui ai e kakai ʻoku tui e kakai tupu mei he fanongo ki he ongoongolelei, ʻoku tupu e fanongo mei he ongoongolelei, koeʻuhi ko e ʻi ai e kau tala ongoongolelei ko ē ʻoku nau ʻalu mo e ongoongolelei ʻo e melino, mo e ongoongo ʻo e fiefia ʻo e ngaahi meʻa lelei, talamai ʻoku fakaʻofoʻofa e vaʻe ʻo e kau tangata ko ia, nau ʻalu mo e ongoongolelei ki he kakai kotoa pē. Ko ʻAisea vahe 52 veesi 17, talamai ngāueʻaki ia 2 Kolinitō vahe 6 veesi 17, ʻoku pehē ʻe he ʻEiki, ko ia, mou haʻu meiate kinautolu, pea ke ʻataʻatā ʻa kimoutolu, pea ʻoua naʻa ala ki he taʻemaʻa, pea te u maʻu ʻa kimoutolu. Ka ko e ʻuhinga e meʻa, mou mavahe mai mei he ngaahi lotu ko ena mou lotu loungutu ai pē, muimui pē ke tukufakaholo e tangata. Mou matoʻo mai mei ai ʻo ʻataʻatā mei ai koeʻuhi ke mou hao mei he fakaʻauha, mo e fakamaau ʻa e ʻOtua, ʻoku haʻu tuʻunuku mai kiate kitautolu kotoa. Manatuʻi, naʻe mate pē e ngaahi foha ia ʻo Lote ʻi Sōtoma, koeʻuhi ke nau mavahe mei ai. Hanga ʻe he ʻOtua ʻo taki mai ʻa Lote mo hono ongo ʻofefine, mai mo hono mali ka naʻe hanga ia ki mui pea liliu ko e pou māsima. Fiemaʻu ke tau mavahe mei he ngaahi lotu ko eni, ʻoku fai fakatuʻasino pē, ko e lotu pē loungutu pē, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha lotu loto ki he ʻOtua. ʻAisea 52 veesi 15, ko Loma vahe 15 veesi 21, hangē ko ē kuo tohi, kinautolu naʻe ʻikai leaʻaki ia ki ai te nau mamata, ko kinautolu naʻe ʻikai fanongo te nau ʻilo. Sio, ʻoku tau ʻi hotau kiʻi kuonga, ko e kakai ko ē naʻe ʻikai ke tala ki ai e folofola, ko e kau Siu. Te nau fanongo nautolu pea nau tafoki nautolu. ʻI ai e toʻu tangata te nau haʻu nautolu ʻo fai moʻoni e lotu. Kakai ko eni kuo nofo fuoloa pē he lotu, pana honau telinga ʻonautolu, pea ʻoku ʻikai ke nau toe fanongo nautolu, ʻoku ʻikai ke toe lau e folofola ke ne liliu ʻenau moʻui, nau fakakaukau pē nautolu, ʻoku ʻikai pē ke hala, ko e hā e hala ʻa e siasi, neongo ʻoku lolotonga ʻalu hala pē siasi he ngaahi tukufakaholo fakaetangata. ʻAisea 53 veesi ʻuluaki. ʻOku ngāueʻaki ia ʻe Sione vahe 12 veesi 38. He kuo fai ʻe ia e ngaahi mana lahi ʻi honau ʻao, ka naʻe ʻikai te nau tui kiate ia, pea naʻe fakamoʻoni ʻa e lea ʻa e palōfita ko ʻAisea, ʻa ia naʻe pehē, ʻEiki, ko hai kuo tui ki heʻemau ongoongoa, pea kuo fakahā kia hai ʻa e nima ʻo Sihova? Sio ki he taʻetui. Meʻa naʻe lea ki ai ʻa ʻAisea, tau fakaʻamu ke ʻoua naʻa ʻiloange kuo fakamoʻoni e lea ʻa ʻAisea ʻiate kitautolu, mo hotau ngaahi fāmili, mo hotau siasi. Koeʻuhi ke tau fakamolū hotau loto, folofola ʻa e ʻOtua ko eni ʻoku tau ako, pea ʻoua te tau feinga ke mimio, mimio pē folofola ia, ke feʻunga pē mo e meʻa ʻoku tau loto ki ai. ʻAisea 53 veesi 4, ngāueʻaki ia Mātiu vahe 8 veesi 17, ko ʻene fakamoʻui mahaki. Pea kuo ʻi he efiafi naʻa nau ʻomi kiate ia e tokolahi kuo luisino ai e kau tēvolo, pea ne kapusi ʻa e kau laumālie ʻaki ʻa ʻene lea, ne fakamoʻui ʻa kinautolu kotoa pē naʻe mahaki. Koeʻuhi ke fakamoʻoni ʻa ia naʻe lea ʻaki ʻe he palōfita ko ʻAisea ʻo pehē, ko ia ia ne toʻo ʻetau ngaahi vaivai, ʻo ne fua ʻetau ngaahi mamahi. ʻA ia ko ʻAisea 53. Ne fakamoʻoni ia ʻi heʻene fakamoʻui e ngaahi mahaki, kapusi e ngaahi tēvolo, meʻa kotoa pē. ʻOku ne toʻo ʻetau ngaahi vaivai, ʻoku ne fua ʻetau ngaahi mamahi. Pea mou ʻilo kāinga, ko hono ʻuhinga ʻoku tau ʻamanaki, neongo ʻetau ngaahi mahaki ʻi heni. Fakataimi pē ʻo tau fakamoʻui te tau mate kotoa pē. Ka ko e talaʻofa ko ē, ko ʻene ʻave ʻetau ngaahi mamahi mo ʻetau ngaahi mahaki, ko hono ʻuhinga te tau toetuʻu ai ʻi he toetuʻu lahi. ʻAisea vahe 53 veesi 7 mo e 8, ʻa ia ko e talanoa ko ē ʻi ʻInoke, ʻoku ngāueʻaki ʻe ʻAisea vahe, ʻia Ngāue vahe 8 veesi 32 mo e 33, ko e potu eni ʻi he tohi naʻa ne lau. ʻA ia ko e meʻa ko ē naʻe lau ko ē ʻe ʻInoke, naʻe tataki ia ʻo hangē ko e sipi ki he tāmateʻi, pea hangē ko e lami ʻoku noa ʻi he ʻao ʻo e tangata kosi, pehē naʻe ʻikai mafaʻa hono fofonga ʻi heʻene moʻulaloa, naʻe fakamālohiʻi ia, pea ko hai te ne fakahā hono tupuʻanga, he naʻe ʻave ʻene moʻui ʻi māmani. Pea lea ange ʻe ʻInoke kia Filipe ʻo pehē, ʻoku ou kole kiate koe, ko e lea eni ʻa e palōfita kia hai, kiate ia, pe ki ha tangata kehe? Pea mafaʻa e ngutu ʻo Filipe ʻo ne kamata ʻi he tohi ko ia, ʻo ne malanga ʻaki ʻa Sīsū kiate ia. ʻA ia ko e talanoa ʻAisea 53 ia, ko e talanoa ia ʻo Sīsū. Te mou ʻohovale mo tokolahi e kakai ia, ʻoku nau talamai nautolu tokua naʻe ʻikai ke ʻuhinga ʻAisea 53 ia kia Sīsū. Neongo ʻoku talamai kiate kitautolu heni ʻe Luke, ʻe talanoa, talamai kiate kitautolu ʻe Filipe, ko Sīsū ʻoku ʻuhinga ki ai e tohi. ʻAisea vahe 53 veesi 9 ai pē, talamai ʻe ʻuluaki Pita vahe 2 veesi 22, ʻa ia naʻe ʻikai ke ne fai ha angahala, pea naʻe ʻikai ʻilo ha kākā ʻi hono fofonga. ʻA ia ko e talanoa ko ē ʻuluaki Pita, ko ʻene ʻuhinga ko e fakatātā ko ē naʻe fai ko ē ʻe Sīsū, naʻe ʻikai ke ne fai ha angahala pe ʻilo ha kākā ʻi hono fofonga, ka naʻa ne kātekina hono ngaahi mamahi. Ko e faʻifaʻitakiʻanga ia kiate kitautolu ke tau kātaki mo kitautolu ʻa hotau ngaahi mamahi. ʻAisea 53 veesi 12, ʻoku ngāueʻaki ʻe Luke vahe 2 veesi 37, he ʻoku ou tala atu kiate kimoutolu, ko e tohi ni, pea naʻe lau fakataha mo e kau angahala, ʻe fakamoʻoni ʻiate au. Ko e ngaahi meʻa ʻoku kau kiate au, ʻe fakamoʻoni ki ai. ʻA ia, ko Luke vahe 22 ni ko e pō eni hono lavakiʻi. ʻE lau fakataha ia mo e kau angahala, koeʻuhi ke ne ʻave ʻetau angahala, ʻave ʻetau mate, ʻave hotau malaʻia, Ko e kae toka mai monūʻia pea liliu ʻetau moʻui. ʻAisea 54 veesi ʻuluaki, ngāue ki he Kalētia vahe 4 veesi 27. He kuo tohi, fiefia ʻa koe ko e paʻa naʻe ʻikai ke fanau. Ke hiki ho leʻo ʻo kalanga ʻa koe naʻe ʻikai te ke langa, he tokolahi ʻaupito e fānau ʻo ia naʻe siʻaki, ʻiate ia ko hono husepāniti. ʻA ia, manatuʻi ko e talanoa eni ko ē ʻa Paula ko ē ki he pau ke kapusi ʻa he kaʻā ia mo ʻene tama ko ē ke na kau nai he talaʻofa. Tokolahi e fānau ia ko ē naʻa tautolu, tau kau ki he kakai ko e fānau e talaʻofa. ʻAisea vahe 54, veesi 13, ko e moto ko ē ʻetau ʻapiako, Graphe, ʻa ia ko Sione vahe 6 veesi 45, ko e haʻu ia mei ʻAisea 54, veesi 13. Kuo tohi ʻe he kau palōfita, ʻa ia ko e ʻuhinga kia ʻAisea, pea ʻe akonekina ʻa kinautolu kotoa pē ʻe he ʻOtua, ko e tangata kotoa pē kuo fanongo, pea kuo akonekina ʻe he Tamai, ʻoku haʻu ia kiate au. Ka ʻe kau tangata, siʻi kau ako, meʻa ʻoku ou lotu maʻamoutolu, te tau kiʻi tutuku he ʻosi eni, ʻoku ou fakaʻamu ke hokohoko atu pē hono akonekina kimoutolu ʻe he Tamai, hoʻo lau fakaʻaho ʻene folofola. Lau e vahe 4 he ʻaho, hangē ko e meʻa ko eni ʻoku tau tuʻu heʻetau tohi māhina lau folofola, ʻoku ʻikai ke ʻosi e Tohi Tapu ʻi hoʻo lau ʻi he taʻu ni. ʻAisea vahe 55 veesi 3, ngāueʻaki ia ʻi he Ngāue vahe 13 veesi 34. Pea koeʻuhi ko ʻene fokotuʻu ia mei he pekia, kae ʻoua naʻa toe foki ki he ʻauʻauha, naʻa ne pehē, te u tuku kiate kimoutolu ʻa e ngaahi meʻaʻofa moʻoni ʻa Tēvita. ʻA ia ko e ngaahi meʻaʻofa moʻoni ʻa Tēvita, talamai ʻe ʻAisea vahe 53, ʻene lea ko ē ʻi he ʻAisea vahe 55, ka talamai ʻe Paula ʻene malanga, ko e malanga eni ko ē ʻa Paula ko ē ʻi ʻEnitioke Pisitia, ʻi he Ngāue vahe 13. Ko e meʻa ʻoku tau aʻusia, ko e meʻa ʻe toe tuʻu ko ē ʻa Sīsū Kalaisi mei he pekia, ʻoku ne ʻomi e ngaahi meʻaʻofa moʻoni ko ē ʻa Tēvita ke tau ʻinasi ai. Ngaahi meʻaʻofa ʻa Tēvita, ʻene poto he lea, ʻene poto he tau. Ngaahi meʻaʻofa ʻa e ʻOtua ko ē naʻe ʻange kia Tēvita. Ne ʻomai ia kiate kitautolu ke tau poto he lea, lea ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua, ko e fai sāmene ʻo ʻIsileli ʻa Tēvita, poto he tau, naʻa ne akoʻi hono nima ke poto ʻi he tau, naʻa ne maluʻi ʻa Tēvita mei hono ngaahi fili, ko e ngaahi meʻaʻofa ē, ngaahi meʻaʻofa moʻoni ʻa Tēvita, tau ʻinasi ai ko e meʻa toe tuʻu ʻa Sīsū. ʻAisea 56 veesi 7, ngāueʻaki e ʻū potu folofola ko ē. Pea hū ʻa Sīsū ki he falelotu lahi ʻo e ʻOtua, ko e temipale ia, ʻo kapusi ki tuʻa kinautolu kotoa pē naʻe fefakatauʻaki he falelotu lahi, ʻo ne fulihi e ngaahi tēpile ʻo e kau fetongi paʻanga, mo e nofoʻa ʻonautolu naʻe fakatau lupe, ʻo ne pehē ange kiate kinautolu, kuo tohi, ʻe ui hoku fale ko e falelotu, ka kuo mou ngaohi ia ko e ʻana ʻo e kau kaihaʻa. Ko Luke vahe 19 ē, pea naʻe hū ia ki he falelotu lahi, ʻo ne kamata kapusi ki tuʻa kinautolu naʻe fefakatauʻaki ai, ʻo ne pehē kiate kinautolu, kuo tohi, ko hoku fale ko e falelotu, kuo mou ngaohi ia ko e ʻana ʻo e kau kaihaʻa. Kāinga, fakatokanga pē kiate kitautolu naʻa tau fai pē tautolu ʻetau ngāue fakalotu ko e ʻai paʻanga pē. He ko e meʻa naʻe hoko ko ē, kuo hoko e ngāue fakalotu ko e meʻa fakatupu koloa pē. Kuo hoko e lotu ia ko e meʻa fakatupu koloa pē. Ko e ʻaho ni, tatau pē ʻene fakatupu koloa mo fakakaukau ko ē ko e lotu ko e meʻa pē fakatupu tāpuaki pē kiate au mo hoku kiʻi fāmili. ʻOku ʻikai toe kehe mo hono ngaohi e falelotu ko e ʻana ʻo e kau kaihaʻa. Ko e fale, ko e falelotu. Ko e temipale, ko e falelotu. Ko koe e temipale ʻo e ʻOtua, ko e siasi, ko e temipale ʻo e ʻOtua. Tau lotu fai maʻu pē. Ko e fekau fai ʻe Sīsū kiate kitautolu. ʻAisea vahe 59, 7 mo e 8, ngāueʻaki ʻa Loma vahe 3, veesi 15 ki he 17. ʻA ia ko e fakamatala ko ē ʻa Paula ko ē ʻi Loma, ki he mahino tau angahala kotoa pē Siu mo e Senitaile, talamai ʻe he Tohi Tapu kiate kitautolu, ʻa ia ko eni. Ko e lea naʻe fai ko ē ki he kau Siu, ko honau vaʻe ʻoku vaevave ke lilingi toto. ʻOku ʻi honau ngaahi hala e fakaʻauha mo e malaʻia, pea ko e hala ʻo e melino ʻoku ʻikai te nau ʻiloʻi, pea ʻoku ʻikai ha manavahē ki he ʻOtua ʻi honau ʻao. ʻA ia ko e talanoa ia ki ʻIsileli, tau kapau pē ʻa ʻIsileli fēfē kitautolu, tau kau kotoa pē, sio ko e vaʻe ē, ko e hala malaʻia, hala e melino ʻikai ke ʻilo, ʻikai ke manavahē ʻi hotau mata ki he ʻOtua. Tau kole ki he ʻOtua ke liliu ʻetau moʻui, he koeʻuhi ko e moʻui angalaʻia naʻa tau haʻu mei ai, tonu ke tau toe foki ki ai. ʻAisea vahe 59, veesi 20 mo e 21, ngāueʻaki ʻa Loma vahe 11, 26 mo e 27. He ʻoku ʻikai te u loto ʻe kāinga ke mou taʻeʻilo ʻa e meʻa lilo ko eni, telia naʻa mou fielahi ʻiate kimoutolu, kuo fakakui ʻa e niʻihi ʻo ʻIsileli kae ʻoua ke hokosia hono fakakātoa mai ʻo e kau Senitaile. Pea ʻe fakamoʻui ʻa ʻIsileli kotoa pē, ʻo hangē ko ē kuo tohi, ʻe haʻu mei Saione e fakamoʻui, pea ʻe fakafoki ʻe ia e angahala mei Sēkope. He ko ʻeku fuakava eni mo kinautolu, ka u ka ʻave ʻenau ngaahi angahala. Mo e folofola ko eni ʻa e ʻOtua ko ē, folofola ko eni ʻa Paula ko eni ne lea ko ē. Fakamoʻui ʻa ʻIsileli kotoa pē. Pea te ke lau Fakalelei vahe 11 ko ʻene ʻuhinga ki ʻIsileli taʻetui. ʻIsileli taʻetui ko ē ki ʻIsileli ʻaho ni. Talamai fakamoʻui ia. Tau ʻilo, ko e kiʻi toenga pē, talamai kiate kitautolu ʻia Loma vahe 9. Kae kehe, ko e ʻuhinga, ko e misiteli eni, ʻa e toka kuo ne ʻosi palōmesi ia, ʻAisea vahe 59 veesi 20 mo e 21. ko e huhuʻi ʻe haʻu mei Saione. Pea ko kinautolu ʻi Sēkope, ʻe liliu kinautolu mei heʻenau ngaahi angahala. Sio, ʻa ia, ʻe ʻi ai pē ʻaho ʻe liliu ʻe he ʻEiki hono kakai, ke nau hanga kiate ia. ʻAisea vahe 61, ʻa ia ko e meʻa ʻoku ngāueʻaki ia ʻe Luke. ʻI ʻAisea vahe 61, ʻa e misiona ko ē ʻa Sīsū ko ē ʻia Luke, ʻoku ʻiate au e Laumālie ʻo Sihova, koeʻuhi ʻoku ne fakanofo au ke malanga ki he ongoongolelei ki he masiva, ʻoku ne fekau au ke fakamoʻui loto mafesi, malanga ki he huhuʻi ki he kau pōpula, mo fakaʻao e kui, veteange kinautolu kuo lavea, malanga ʻa e taʻu lelei ʻo Sihova. ʻA ia ko e taʻu lelei ʻo Sihova ʻoku haʻu mo Sīsū Kalaisi. Ko e taʻu ke fai hotau huhuʻi, ko e taʻu ke fakaʻā ʻetau kui, ko e taʻu ke veteange kitautolu kuo lavea, ke fekau ke fakamoʻui e loto mafesi, ongoongolelei ki he masiva. ʻA ia ko e taʻu lelei ē. Kei lele pē taʻu lelei ko ē ki he taimi ʻo Sīsū, ke tau ʻalu mo e ongoongolelei ko ia ki māmani kātoa. ʻAisea 62 veesi 11, ʻoku ʻomai ʻe Mātiu vahe 21 veesi 5, hāʻele fakatuʻi ko ē ʻa Sīsū ʻi Selusalema. Naʻe fai eni kotoa pē koeʻuhi ke fakamoʻoni e meʻa naʻe lea ʻaki ʻe he palōfita ʻo pehē, mou tala ki he taʻahine ʻo Saione, vakai, ʻoku haʻu ho tuʻi kiate koe. ʻA ia ko e kiʻi foʻi konga ē ko ē mei ʻAisea 62 veesi 11. Look, the Lord has proclaimed, say to the daughter of Zion, tala ki he ʻofefine ko Saione, look, your salvation is coming. Ē? ʻA ia, ko e tuʻi ʻoku haʻu kiate koe, talamai ʻe ʻAisea, ko e fakamoʻui eni ʻoku haʻu mo e tuʻi ʻoku angamalū ʻo heka ki he ʻasi. ʻAisea vahe 64 veesi 4. Foʻi veesi mālie ʻaupito pea te ke sio ki ai ʻi he Fuakava Motuʻa. Mei he ngaahi taimi muʻa, teʻeki ai ke tau fanongo, pe ʻilo ʻe ha taha, pe mamata ʻe ha taha ki ha ʻOtua ʻo hangē ko koe, ʻoku ke ngāue maʻanautolu ʻoku tatali kiate koe. Meʻa mahuʻinga ko e tui ia. Ko e tokotaha ʻoku ʻamanaki ki he ʻOtua, ʻoku tatali ki ai. ʻOku ʻikai ke tau tuʻu ʻo fai ʻaki mei hotau ivi mo e falala ko ʻetau poto, tau lotu ki he ʻOtua pea tau tatali ki ai. He talamai leva kiate kitautolu, ngāueʻaki ʻa e ko e ʻomai ʻa 2 Kolinitō vahe 2. Hangē ko e kuo tohi, teʻeki ai mamata ʻe ha mata pe fanongo ʻe ha telinga, pea teʻeki ai hū ki he loto ʻo e tangata ʻa e ngaahi meʻa ʻa ia ʻoku teuteu ʻe he ʻOtua maʻanautolu ʻoku ʻofa kiate ia. Sio, mālie. Talamai ʻe ʻAisea 64 veesi 4, ka nautolu ʻoku tatali kiate ia. Talamai ʻe Paula ia, nautolu ʻoku tatali kiate ia, nautolu ʻoku ʻofa ki he ʻEiki. Ko e ʻAisea vahe 65 veesi ʻuluaki mo e ua, ʻoku ʻomai ʻe Loma 10 veesi 21, 20 mo e 21. Ka kuo lea mālohi lahi ʻa ʻAisea ʻo pehē, kuo ʻiloʻi au ʻe kinautolu naʻe ʻikai kumi kiate au, kuo fakahā au kiate kinautolu naʻe ʻikai fehuʻi kiate au. ʻOku pehē ʻene lea ki ʻIsileli, ko e ʻaho kātoa kuo mafao atu hoku nima ki he kakai talangataʻa mo angatuʻu. Kāinga, ko e pehē ʻa e ʻaho ni ko ʻIsileli, tatau tofu pē ia mo ʻetau kakai ko eni Uēsiliana mo e ngaahi siasi Metotisi. Mau tatali mai ʻOtua ka ʻoku ʻikai ke nau fie tali nautolu, ʻoku ʻikai ke nau fie matoʻo mai nautolu, ko e kakai talangataʻa mo angatuʻu. Ē? ʻAisea vahe 65 veesi 17, ngāueʻaki ia ʻi Fakahā vahe 21 veesi 5. ʻA ia ko ʻAisea vahe 65 veesi 17 ʻoku ne pehē ai ko e, te u ngaohi ha langi foʻou mo ha fonua foʻou pea ʻikai toe manatua ʻa e ngaahi meʻa motuʻa. ʻA ia ʻoku talamai kiate kitautolu ʻe he ongo veesi ko eni mei Fakahā vahe 21, pea ne u mamata ki he langi foʻou mo e fonua foʻou, he kuo mole e ʻuluaki langi mo e ʻuluaki fonua pea naʻe ʻikai kei ʻi ai ha tahi. Pea ko ia naʻe nofo ʻi he nofoʻa fakaʻeiʻeiki, ʻa ia ʻoku ʻafio ʻi he taloni, naʻe pehē ʻe ia, vakai kuo u fakafoʻou ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē. ʻA ia ko e meʻa ʻoku tau ʻamanaki ki ai. Langi foʻou, fonua foʻou, pea fakafoʻou e meʻa kotoa pē, ʻe mole ʻa e ʻuluaki langi mo e ʻuluaki fonua, pea ʻe mole mo mate. ʻE ʻikai toe ʻi ai ʻa mate. ʻAisea vahe 66 veesi ʻuluaki mo e ua, ngāueʻaki ʻe Sitīveni, ʻene malanga ko eni ʻe Sitīveni, ʻene malanga ko eni ʻe tolomakaʻi ai ia. ʻA ia ʻoku ne pehē, ka ʻoku ʻikai nofo ʻa e Fungani Māʻolunga ʻi he ngaahi fale kuo ngaohi ʻaki ʻa e nima. ʻO hangē ko e lea ʻa e palōfita, ʻoku pehē ʻe he ʻEiki, ko hoku nofoʻa ʻa e langi pea ʻoku tuʻunga maʻu ai ʻa māmani. Ko e hā e fale te mou langa moʻoku, pea ko e hā hoku mālōlōʻanga? ʻIkai naʻe ngaohi ʻe hoku nima ʻa e ngaahi meʻa ni kotoa pē? Sio. ʻA ia ʻoku ʻikai ke ʻafio ia ha fale, mou fanongo ki he kau Uēsiliana ʻoku ʻai ke fakatapu ki he potu toputapu ni. Hala ʻaupito ia. Ko e potu toputapu ʻoku ʻikai ke ʻafio ʻa e ʻOtua he fale ʻoku langa ʻe he nima ʻo e tangata. Ko e ngāueʻaki maʻu pē ʻa e tapu ki he potu toputapu, ʻafio ʻa e ʻOtua he lotolotonga hono kakai. Ko e potu toputapu he lotolotonga e kakai, ʻoku ʻikai ke tāmuʻa fai lotu. Kae kehe, ʻAisea 66 veesi 22, ngāueʻaki ʻe 2 Pita vahe 3 veesi 13, ka ʻoku tau ʻamanaki ki he langi foʻou mo e fonua foʻou, ʻa ia ʻoku nofo ai e māʻoniʻoni ʻo fakatatau ki heʻene talaʻofa. Ko ʻetau ʻamanaki ia. Meʻa ʻoku talamai ko ē ʻe ʻAisea vahe 66 veesi 2, talamai ʻe ʻAisea, ko e langi foʻou mo e fonua foʻou ko ē te u ngaohi, ʻe tuʻu maʻu ia ʻo taʻengata. Ko e meʻa ia te tau nofo ai, ko e nofoʻanga ia ʻo e māʻoniʻoni. ʻA e māʻoniʻoni ko ē, ʻa ia ko e fakamāʻoniʻoni, ko e meʻa ʻoku tau tui ki ai ko Sīsū Kalaisi, ʻo ʻomi ʻene māʻoniʻoni, ke fakamāʻoniʻoni ʻaki kitautolu. Pea ʻoku ngāue māʻoniʻoni ʻa ia ko ia ʻiate kitautolu. Ke ne hanga ʻo ngaohi ʻetau moʻui, ke tau moʻui māʻoniʻoni. Pea fakaʻosi leva ai, ko e talanoa ʻo heli. He ko e meʻa ia ʻoku mālie ai ko e, ko e haʻu kātoa e fakakaukau ko eni ʻo hēvani mo heli, ko e haʻu kātoa mei ʻAisea. Pea ʻoku toki tala mai ange ʻe Sīsū ʻo fakapapauʻi mai kiate kitautolu ʻa e moʻoni e meʻa ʻoku lea ki ai ʻa ʻAisea. Ka taʻetui ki ai e kakai ʻo māmani mo e kau ako ko eni ko e mataotao ko ē Fuakava Motuʻa. Ka tau tui tautolu ki ai koeʻuhi ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia ʻoku ne tala mai kiate kitautolu. So ko e tala eni ko heli. ʻA ia, ʻAisea 66, ʻe ʻi ai e langi foʻou mo e fonua foʻou ʻe nofo ki ai e kau kakai ko ē kuo fakamāʻoniʻoniʻi ʻia Kalaisi. Ka ʻe ʻi ai leva e fuʻu kakai ko eni, ʻa ia ʻoku tala mai ʻe Maʻake vahe 9 veesi 28, ʻoku lelei kiate koe ke hū ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua mo e mata pē taha, ʻi hoʻo maʻu ʻa e mata ʻe ua, kae lī koe ki he afi ʻo heli. ʻA ia ʻoku ʻikai mate ʻa hono ʻuanga pea ʻikai faʻa tāmateʻi ai ʻa e afi. Ko e ngaahi folofola tonu ia ʻa hotau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻE ʻOtua, mau kole kiate koe ke tuku muʻa ke hoko e ngaahi folofola ko eni mei ʻAisea kuo ʻomai, fakatau mai kia Kalaisi he Fuakava Foʻou. Fakahinohino kimautolu ke mau matanga mai mei he lotu taʻeʻaonga ko eni ʻoku fai, muimui pē ki he tukufakaholo ʻa e tangata. Haofaki kimautolu mo homau ngaahi fāmili mei ai. Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.